Cabiak siriah katuklah pinang, pipi agam dia paliklah sadah, isuklah rokok dan saguluang. Kan begitu bunyi pernyataan Sultan Babatia tadi? Sabananya. Biasa sorak babalih imbau bersawi. Kesawi sapunyo dari ambo insyaAllah. Kandak boleh pinta palaku siriah salai nak cabiak pinang sarayang nak digatuk. Tapi sebelum menarun ke kami singkuk, sebelum nalamak kedimakan, tolong bambari tanya kami. Apalah isi buah tanya? Sirih di mana mamak gati, pinang di malah mamak julua. Tenggang dek mamak dia bicara, kami menanti jawabnya. Sekian kata disambahkan. Stamandaro. Manita. Lah tibo sasek dari alek sudi dakwa dari Sultan. Sirih di malah kami gati, pinang di mana kami julua. Kan yo itu tanya Sultan tadi. Betul. Pemberitahuan agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Manyo beliau Samandaro. Baik. Kesultan juga sambah bertibokan, walau kesultan bertibokan ujuk dilaya dengan batin nak salangkuk seganok nyolah segalo alik jemu kami nan duduk di tanah lantai nan tagak disungkui atok di atas rumah gadang nangko. Yalah. Kajirek tabang ramu-ramu inggok mencakem lirih saga tadabu lalu ke tanah. Ketik indak bersawit namo gadang indak yang juang galas sambah tibo di tengah-tengah. Ujung persambahan kepada Samandaro. Yolah. Di hari sehari nangko di malam semalam kini, hari elok ketiko bayak sadang kutiko bunga kambang ajuang balaya di musimnya. Kinilah padang diukua dengan janji rimbo dialah jemu pakai langsung niat dengan nasa memancang alek nikah kawin. Kok jamuan lah saling kakampuang ko alek lah sapan rumah. Sananglah hati minak mamak panuh larunggo hati bundo bagumam galak rang sumando. Tumbuh serupa ikut kini tersabut dek cadik pandai tuturan Sultan je pengulu apalah jenis sebutannya. Adat sabungan baju aro, adat dilawik baju rumudi, adat alik baju rujanam. Jokok dikaji baju aro, tahu dituah sisi ayam paham dibulang kebekicuh arif dikaji gayong sampiang pandai magak menampin taruah. Dikaji pulau baju rumudi, tahu diarah di pidoman, tahu diangin nambah seru, tahu diombak nambah sabuang, tahu dia pasang turun naik, taguak tapian balarangan. Tentangan si juru janang, urang ngenarih bijaksano, tahu diereng dengan gendang, tahu magak magiah kan menjaga lagiah dengan kurang. Kok serong makanan pancuang dan bungkuak makanan rawi mungkin jepat tuik saukuran. Nan bak sekarang kini nangko. Lah sugiro si juru janang manatiang carano basa barisi sigah jo pinang langkok jo sadah jo gambianyo mai hilang rokok dan saguluang kaganti adat basobasi. Abato lai kandak di kamisi pangkalan siriah na minta diparenai diupam menjadi satu dimakan bemerah bibia sarinya naik ke paroman kaliknya tinggal di rakuangan tando ibarat putih hati. Kandak dibari tinta di pelakuan sampaikan niat kami pangka. Rundiang sekitu lada ulu sekian sambah persutan. Sampai dia sama berapa ya? Sekiralah. Sairing balam jebarabah balam tabang barabah mandinya kaluak bunta. Sairing salam dengan sambah salam pulang sambah kembali baki ke si pangka. Mulanya jalur diserakkan karena kulari nambah palun mulanya kato disambahkan menyusun jari minta ampun. Maka meminta ampunlah ambo daripada pemilangan pangulu malin manti juru balang. Di atas kampek jenis martabat dan mempunyai kebesaran di dalam kampung genagari. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu, maka memuji menyanjung memohonkan sambah ambo kabakeh silang nama pangka pegayaan nama pokok. Sialah orang nama arah nama ico nama ukua menjangkaukan. Ialah orang cakapan biopari. Nan tahu dia buik kemandingin tahu rujuang kata sampai pandai menurang menilantang. Mulia bana orang disiko tamu sensong keilaman alik dinayak diduakan. Babaso badai handai baramah pemulik mani bananti yesiria pinang.
Ramu-ramu tabang malayang, malayuk ke kutu tangah, banyak nyuampek pulampek. Indah cara nu alang kepalang, balatak di tengah-tengah, di lingkuang orang narapek. Maka tibulah titah dari pangka, apalah bunyi panitan. Cabiak sirih katoklah pinang, pipi agam dia paliklah sadah, isoklah rokok dan saguluang. Kan itu bunyi panitan sekarang babati ada? Sabananya. Biasa sorak babalih imbau basawi. Kesawi sapunyo dari ambo insyaAllah. Kandak buliah pintak balaku, sirah salai nak kecabiak, pinang sarayang nak digatok. Tapi sebelum narun ke kami singkuk, sebelum nalamak ke dimakan, tolong bambari tanya kami. Apalah isi buah tanya? Sirih gimana mamak gatia, pinang dimalah mamak julua. Tenggang dek mamak je bicara, kami menanti jawabnya. Sekian katur sambahkan. Stamandaro. Manita. Lah tibo sasek dari alek sudi da'awa dari sultan. Sirih dimalah kami gatia, pinang dimano kami julua. Kan yo, itu tanya sultan tadi. Betul. Ko itu malah batanyokan danga pemari dari ambo. Nak nyato asa muasa nak tentu kisah riwayatnya. Adapun sawajah dang siriahnya, siriah nan kuning merah janggi, siriah sumarak jambuaya dimakan sahalaimani. Gagang melilik tiga luak, urek malingka lingkaran, tau daun marimbun saalamnya. Digati anak bidodari banyaknya 3 kali 7, nan 7 malayuk bilang langit, 7 bateba di lautan, nan 7 sampai di siku. Tersusun dalam carano di lingkuang urang nan banyak jadi kepalo basa-basi. Tiak kepado dang pinangnya. Pinang batuntak ya batuntun tumbuh di lereng pasagian urek nalalu kasarugo jelo bajelo ke Madinah. Batangnya nalinggayuran pucuaknya jambu-jambuan buahnya juluak-juluan. Setahun tupai memanjek lah tuo mengkonya turun. Samusim salodang jatuh tiba di bawah jadi ambun banamu si ambun suri. Kok kunun cerita sadah. Asalnya lang kitang gadang pamenan putih si bunian tinggal di gua Lubuk Danau bujang 9 majagonya. Dibaka jeli dahapi dibasuh yuaya bungo putih nemukan nalang-alang bak dadiah ditimpo santan. Tersabui pulo dan gambianyo. Kabar barito kami danga buatan nurang di pangkalan etan di luak 50. Di kampo anak rando gadih dituang sambia balari. Harago nan tidak taragoi harago timbang yunagari. Bapa patah mengko di jarang bayi barat mengko di jamua. Sapi pia jatuh kaya sirah lalawi barulah. Kau nak tahu tentang timbakau? Santo Bugis timbakau Aceh diracik tukang di Piobang Said narudau batang padi jalua timbangan banang suto. Mahampai si cinta buliah sadang paralu tak nyuado indak bakandak dapet sajo. Harun setahun pelayaran harun nanusah ditanyakan najawah mengko mendayo. Lorong kapado caranonyo carano banjarin wali buatan tukang koto gadang. Narimbun bungo kalikih naranggah bungo kecubuang langkungkun gagak kainggok nalanti alang babega. Setahun dipanggang Bugis semusim di lingka Cino jan karata rangeh kuntido. Pihak kapado songkok carano dalama urang namokan. Tanun banamo sulam suto bau kia je bungo rampai baturap je banangameh balukih mbak kaluk paku ragi nasamo balik balah. Baratis jamin di pinggir batabua kacau di tengah. Kilek kumilek cahayonyo serupa bintang ate langit bintang kujarah berkuliliang. Ayo manya taman daro. Ambo. Mudiakan sawah dialai, liakan sawah taruko. Iyo banyak siriah dibalai sado itu dalam carano. Tanam siriah, tanam laudang, tanam karakuk di halaman. Cabiak siriah gatok lapinang gulang larokok pemenan tangan. Sekian sembah Pak Lah panamu sampai berarti ya? Sampai. Dek palu tingkah bertingkah sayat balih membalih pihak de kami konan datang. Tak kalau keturun tangguh barak dari nagari, lain menjinjang kampia siriah langkuk saratu timbakaunya. Tapi dek sarik petenggang dinan tidak rumit berkisah dinan sampi. Maku mauji indak sama merah balari indak sama kancang baramu indak sama dalam. Dek lamu lembek jalan daun siriah mungkin kok layu. Pinang berkucak lesik kampi. Sadah masih gambia kok cahaya timbakau larasan pulau. Tapi semantang pun begitu. Kok iyo lai sati tando di batin tak berubah putih kape hulia dili caliak putih hati bakadaan. Maka orang Solok kesuku rami lu buat silasiah penantian. Tolonglah guluang rokok kami nak kami cabiak selia Tuhan. Sekian sama dipun kan. Kalau begitu pinta sultan singkiklah pulau kajawabnya. Siamat si badu maliak bahasa ruang bebajulakan. Syariat sama kita cali hakikat sama diamalkan. Jom bismillah berarti ya. Sama-sama. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini.
Jangan lupa klik tanda jempol, tulisan subscribe, warna merah, dan ikon lonceng di bawah video ini.